Mi ddechreuodd heddiw fel hunlla. Dyna lle ro'n i'n cael jacuzzi fo Pamela Anderson, Cerys Matthews a Gwenan, a'r dair ohonyn nhw wrthi'n tynnu topiau i bikinis, pan ges i'n styrbio gan dei yn rhoi bloedd. Mae hi'n annar awr wedi 6 o gia. A dyma fi'n deffro i'r ogla ofnadwy yma o sana bidron a trainers chwslyd. Wedyn dyma fi'n dechrau sylweddoli mod i'n teimlo rhyfedd. Roedd y men ôl i'n lyb am y jama sy'n glynu'n yng nghroen i. Doedd bosib mod i wedi chwsu, oedd y stafell ar ei oer i hynny. Ti'n laen trons, neu fydd yna'n brecwast ar ôl. Medda dei, oedd yn gwasgu hun i mewn i'w drwsus erbyn hyn. Yn munud, medda fi, gan gogio bod yn gysglyd. Sut allwn i godi? Doedd bosib mod i wedi... Ond mi ro'n i wedi bod yn breuddwydio am ddŵr, ac mi fydda'r cwmni'n y jacuzzi wedi cynyrfu'n rhywun. Ro'n i isio crio. O'r diwedd, mi ath dei lawr am frecwast, ac ath Alun a Jason i'r stafell molchi. Mi godis i reit handi, tynnu'r cwrlid yn ôl a gweld y staen mawr siap wy. Damia! Ro'n i sefyll na mewn crys tŷ yn chwilio am lian, pan agorodd y drws. Safai Nobi ag Ags yn ymwen o glust i glust. Sbia coesa driw, meddai. Os oes a rywun y lle ma angan brecwast, chwarddodd Gags. Dy laen trons, be sy'n dy gadw di? Camodd Nobi at fy ngweli a dechrau sniffian fel ci. Os a oglod, ma da Gags? Wel, erbyn ti sôn, oes. O ble mo dod, sgwni? Sbiodd y ddau ar ei gilydd, a dechreuodd y ddau sniffian o gwmpas y cwrlid. Yna tynnodd Nobi'r cwrlid yn ôl a dechrau chwerthin yn uchel. Wel, sbia Gags, dwi'n meddwl bod chi'n un trons wedi cael damwain fach. Edrychodd Gags ar y staen glyb a dechrau rhwlio chwerthin. O'n i'n meddwl ma dim ond babis yn glychu gwlau. Trodd Nobi at Gags. Cawod arall iddo fo dwi'n meddwl. Perig. Da ni'n misio rhyw ddiawl bach drewllyd yn tîm ni yn acta. Ond fel roedden nhw'n camyd ag atai, dyma'r drws yn agor a dei yn dod i mewn. Be da chi yn ei fan hyn? Holodd. Mynd i roi sgwriad iawn i hwn, atebodd Nobi. Mi lea ti'n helpu ni, ac yntau wedi piso dros da ti'n eithiwr. Sbia! Edrychodd dei ar y staen, yn arnyn nhw a holi'n hollol cŵl. Sut oeddech chi yn gwybod ma fi oedd yn cysgedd i tanno fo? Edrychodd y ddau ar ei gilydd. Dyna pryd ydych chi isina ma fod na rhywbeth yn od iawn am hyn i gyd. O'n i'n ama bod na rywun wedi dod i mewn yma ganol nos. A finna di meddwl ma breuddwydio ni. 2 foi a llon jwg o ddŵr. Chi oedden nhw de? Roedd Gags yn edrych yn anifir, ond mae Nobi wastad wedi bod y rel un am dod allan o dwll. Ni? Paid yma'n soft. Ond roedd Gags wedi bod yn sbio arna i yn edrych mor pathetig wrth y ffinast heb fy nhrons. Oce, digon teg, medda Gags. Joc oedd o Llion. Joc? Swi wedi gallu flingo fo. Sythodd Nobi. Ond roedd a titha wedi am a'ch di nath o. Don at chi'n un trons. Roedd o'n iawn. Ddidis i'r ein gair. Cychwynodd y ddau am y drws ond trodd Nobi wenu arna eto. Faint o bent y byddi di wedi gwneud yn dy glos go iawn pan byddi di'n hongian oddi ar graig ar ddarn bach o raff, Wimp! Ges i gawod sydyn a brysio i lawr am frecwast. Ro'n i'n claddu mewn i'n home flex pan alltis i fo Gwenan yn gwenu ddel arna. Ei, ro'n i'n teimlo well yn sydd. Nes i mi ddall ma chwerthin am ymhen i roddi. Erbyn gweld roedd pawb yn gwenu nod arna. A fodd o'n mynd i gredu fy stori I yn ytrach na stori Nobi. Am 7:07 ar y dot.
Cododd Roger y pennaeth ar ei draed a deud wrthyn ni heli mewn i'n grwpia. Aeth dona ni mewn i hen gwt tywyll, efo silffodd ar silffodd o sgidiau cerdded oedd yn edrych fel refugees o'r ail ryfel byd. Wedyn gawson ni gotia a thrwsus a glaw lli Warren, hollol embarrassing. A rygsacs bychan i gario'r ger i gyd. Jympar wlan sbar a gofni ni ferru. Bifi bag, sef bag plastig anferthol, oren eto, rhag ofni ni orfod cysgu dros nos ar ben y blydi mynydd. Becyn o frechdana, cafal, a flasg o de neu goffi. Roedd hi'n anodd deud pa un. Gwingodd Gwenan wrth geisio llwytho ei rygsac ar ei chefn, ac edrychodd ar gags efo'i llygau llo bach a fflachio'i gwen fach damsel yn distres i'w gyfeiriad. Roedd hi'n amlwg yn disgwyl efo gario ei llwyth hi yn ogystal â un o. Ond dydi gags ddim yn ffŵl. Gwenodd yn ôl arni. Neith les i ti ddel. Iawn, meddwl donna. Pawb yn barod? Ar ôl rhyw hanner awr o gerddad, roedd Gwenan wedi nogio. Ti'n iawn, Gwenan? Roedd hynny'n amlwg yn gwestiwn gwirion. Ti'n wedi arfer cerddad na ddo? 10 allan o 10, donna. Edrychodd Gwenan arni'n flin. Na ddo, mae mam wastad rhoi lift i mi. Be? I bob man? Bob man? Ac mi fysai'n flin tas i'n gwybod eich bo chi'n gwneud ni gerddad yn y glaw. Roedd hi'n pigo chydig ond fawr ddim. Smocio gormod o ti, ychwanegodd Nobi. Gwenan, holodd donna. Ti rioed yn smocio? Ydw tad, cadw fi slim, tydi? Ydy dy fam yn gwybod? Ydy, dim ots gan i, mae fel simnau hun. Ond, medda hi wrth Gwenan, mi fysa dy fam yn flin tas ein gwybod mod i'n peryglyd ei iechyd i wrth wneud i ti gerdded yn y glaw mewn dillad glaw? Roedd hi'n dweud Gwenan yn gweld fod y beth yn swnio'n hyrt, felly nath hi'n matab. Ar ôl tua 10 munud arall o gerdded, mi nes i arafu er mwyn cerdded efo hi. Ddidis i ddim byd, a ddudodd hitha'r un gair chwaith. Ond ro'n i'n gallu deud i bod hi'n falch i bod hi ddim ar ei ffennu hi yn bellach. A dwi'n mynd aman a ddechreuodd i gerdded yn gynt. Wel, fymryn.